Ningin i ril lo i si, keimah in ning ril ei, kum zangza in a khomi thei ning thei thil hnak tu in ning ruai ing. Jesuh in Peter le Andrew te unau kohnak. I hnenah kawikawmtu i lei minung pomtu ah ning bawntu ing, ti i. Ciasawngpa in amahte tu sur he zam ei Jesuh hlun kawm i. Pathian in Abraham kohnak. Pathian in Abraham hnenah, na ram, na miphun le na pa ei inn hlumtu lei keimah ei hmuhtuhnak ram ah fehtu. Pathian in Moses kohnak. Moses, Moses, tiin ko i, Moses in, Bawipa, heta ah um ing, ti i. Bawipa in Samuel kohnak. Samuel, Samuel, tiin a hlan ei bang thotho in ko i, Samuel in, Bawipa, na rel nuamhnak reltu na salpa in na aw na ngai hlen i, tiin ti i. Bawi Jesuh hmingin RVA Falam Service a ngaitu ithnak u le nau, Pathian in ning veksen, ning hiauhnak hmuifu ning petu selaw. Tunia June ni 23, 2025 nia ah Pathian ei kohnak aw thawn Pathian thu ruat tlang tu i sing. Lai Thianghlim kin siarhnak te Sempanhnak khanpui 12 a cik 1 in 9, Sam 32, Thuthangpha Matthai khanpui 7 a cik 1 in 5. Pathian in na vum ah thu na khan tuh loin mi thu khan ve mah. Mite thu na khan bangin Pathian in na khan tuh ve ei, mi vum ei na hmanghnak tehfung in Pathian in na teh tuh ve i. Na mitsong ei thingtum rin puairuai lo ei, na unau mitsong ei mitdok cikcik niu khia zeiman in puairuai i si. Na mitsong ei thingtum um cing in a kon tiin na unau khia na mitdok na khaisah ngang tiin ti thil i si. Mi phalak tla pa, na mitsong ei thingtum suah hmasa tu lei, ciatiin na unau mitsong ei mitdok he fiang ngai in hmu thil tu ei khaisah thil tu i si. Pathian ei kohnak a phunphun um ti lingtlang i sing. Lai Thianghlim song kin sik fangin khai Pathian ei kohnak a phunphun um i um ti hmu thil i sing. Upa hnuah a khai ko i, naupang niu in khai ko i, mifim khai ko i, laiphun casang kai lo tu khai ko pah i, Pathian in minung kin thinlung sikin kin ko i ti khia hmu thil i sing. Pathian in kin ko fangin amah ei aw ling le ngai kin kul i, amah hrang a hmang hiamtu hmuahhmuah ko i. Sempanhnak songah Pathian in Abraham kohnak thu lingtlang i sing. Abraham in Pathian ei kohnak aw a za sawng pah in zeikhai ruat loin amah ei nunnuamhnak hmun hlum in Pathian ei pehnak ram ah feh i, zeibang harsa tawktu khai ruat loin feh i, Pathian vum ah sanghnak nei i, Pathian rinsan i, Pathian in i bawmtu ti sanghnak nei i, camanin Pathian in khai Abraham vum ah hmuifu tam ngai pe i, ciatiin a khua le ram a pa ei innte hlum in Pathian ei pehnak Kanaan ram ah feh i, Pathian in zei caan, zei kum a kon tengah kin ko tuh ling lo i sing. Upa hnuah khai i thei i, naupang niu lai in khai i thei i, kin vak ṭeiṭo lai ah khai i thei i, kin mitmu lai ah khai i thei i. A thupui bertu kin ko fangin amah ei kohnak aw zatu, lingtu le hluntu he thupui i. Pathian ei kohnak ngahtu te hmuahhmuah kin sik leh fangin Pathian in hmuifu tam ngai pe khia ling thil i sing. Camanin laupha zeikhai um lo i, amah in kin hmang hiam manin kin ko i, Pathian in a kon teng, a kon hmun, a kon tih bangin kin hmang hiam in i. Mary in, kei tu Bawipa ei salnu ing, na relhnak bangin i vum ah cangtu seh.